Assalamualaikum Ibu, selamat pagi. Waalaikumsalam, selamat pagi. Bagaimana Ibu kabarnya? Apakah tadi semalam berduhan? Ada suhu saya semalam batuk-batuk. Baik Ibu, boleh diperkenalkan dulu. Ibu namanya siapa, alamatnya di mana, usianya berapa Ibu? Saya Anita Rahmawati, alamat saya Desa Pasuruan Luar Aceh 1 RW 5, umur saya 18 tahun. Baik Ibu, perkenalkan nama saya Perawat Nabila. Di sini saya yang berjaga di ruang inaktif ini mulai pukul 7 pagi sampai jam 2 siang. Tujuan kedatangan saya di sini, saya akan melakukan tindakan batuk efektif dan nafas dalam. Untuk tujuannya, untuk mengeluarkan sekret yang tersumbat di jalan nafas Ibu. Untuk prosedurnya, nanti Ibu bisa melakukan teknik nafas dalam 3 kali. Nah, yang ketiga nanti Ibu bisa tarik nafas, tahan, lalu batukan ya Ibu ya. Apakah Ibu sebelumnya sudah pernah melakukan teknik nafas dalam? Belum. Baik Ibu, jika belum saya akan menjelaskan teknik nafas dalam ya Ibu ya. Baik Ibu, teknik nafas dalam itu nanti Ibu bisa tarik nafas, tahan selama 3 detik, lalu hembuskan ya Ibu ya. Iya, sus. Baik Ibu, apakah Ibu mengerti? Mengerti. Untuk kontrak waktunya nanti sekitar 5-10 menit. Baik Ibu, apakah ada yang ditanyakan lagi sebelum saya melakukan tindakan? Tidak ada sus. Baik Ibu, saya ambil peralatannya dulu ya Ibu ya, ditunggu sebentar. Iya. Ini sih ya Ibu, saya pasang perlak pengawasnya dulu. Ini ya Ibu, untuk sekretnya nanti ditampung di sini. Cukup kamu baru efektif kapan-kapan kok. Baik Ibu, permisi ya Ibu. Ibu boleh agak menunduk, saya tepuk-tepuk punggungnya ya Bu ya. Iya. Permisi ya Ibu. Apakah tekanan segini cukup Ibu atau mau ditambah lagi? Cukup sus. Baik Ibu bisa melakukan teknik nafas dalam 3 kali ya Ibu ya. Nanti yang ketiga Ibu bisa tarik nafas, tahan lalu keluarkan ya Ibu ya. Ibu mengikuti aba-aba dari saya. Iya. Baik Ibu bisa tarik nafas, tahan, keluarkan, tarik nafas lagi, tahan, lalu keluarkan. Yang ketiga Ibu, tarik nafas, tahan, lalu batukan Ibu. Baik Ibu, saya ambil ketutupnya. Silakan Ibu bisa minum dulu untuk melegakan tenggorokan. Ini Ibu bisa dilihat dulu. Perisi Ibu. Saya cek ya Ibu apakah ada suara rongki atau tidak. Ibu bisa tarik nafas ya, tarik nafas dalam. Tarik nafas Ibu. Tahan. Keluarkan ya Ibu ya. Baik Ibu, ini suara rongkinya sudah mulai berkurang. Permisi ya Ibu ya, saya ambil perlak pengawasnya dulu. Baik Ibu, tindakannya sudah selesai, tapi Ibu sudah mengikuti instruksi saya dengan baik. Tadi Ibu saat pemeriksaan hasilnya
Suara hongkinya sudah mulai berkurang ya Ibu ya. Bagaimana perasaan Ibu setelah dilakukan tindakan? Sedikit berkurang terus. Baik Ibu, apakah ada yang ditanyakan sebelum saya ke ruang perawat dulu? Tidak ada sus. Jika tidak ada, saya permisi dulu ya Ibu ya. Oh ya Ibu, untuk nanti sekitar pukul 10, nanti saya kesini untuk memberikan obat. Baik Ibu, saya permisi dulu ya. Jika Ibu duduk darurat, Ibu bisa pencet tombol di samping atau keluarga bisa langsung ke ruang perawat. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.